Oh, kardom don marli. Oh, pini abang hedi, Arkoi pini abang tarik 8 arni lo. Pini abang hedi, ilitum aron barim mane char choar phli chophejo atum ilitum hedi pini ke Karbi Honghari Chingrum Amei lo pini abang. Diphu to Manja kedam a-road along nangtum thekpon long ladak ali ar-e lo. Nanglitum thekpon long hala ke hedi. Pini kangpupon nanglitum along si hedi, konane ladak hedi Diphu pen nangtum abhere state nangtum damji pulote hedi. Mane ladak si mane bus along po don atum si. Mane pining mane bi don atum mane pining ningkan 2024 aningkan abang hedi, ilitum Karbi Riso Nimso ta ilitum Sertalin aningkan lo si kaprek kaprek ilitum hedi Diphu angkang puno itum langmeme ason dopik don atum langmeme ason hedi akimi kimi halahai dopik lo lasi ho athai abang, hala helo ya ho. Hala theklong mati di. Ne non hedi ako back pen hedi, back camera pen ako ne nangparting thu sir hedi nangtum aphan nangpaklang thu dakpo. Nanglitum konane ma kedamji hedi adak pen apar state ke nangtum kedamji aphan damji pulote nanglitum ladak pensi bus along po don atum yo dah helo. Non hedi arlo ne paklang dam-etpo. Karbi Anglong arat atum aphan de aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo don atum kardom. Neli men lake Longmendar Terang, lapen neli channel non nanglitum kelang bom a-channel amen lake Long Daily Picture. Lasi nanglitum hedi don atum, KYF humoi ta nanglitum hedi angton a-video kecheng pen kejut a-video hedi tarik 12 pen nangtum tarik 19 an nangtum video langlong jabi don atum lasi. Nangtum subscribe non lapen share non itum Karbi Anglong Karbi ajutang mane Karbi Riso Nimso itum rong aji lahai kopi pisi ladak kedo ma hedi ilitum kapirthe pirthe adang itum pachetang plupji aphan si lasi nanglitum alongsi ari alongsi dolo. Nanglitum ke ber pulote nangtum pirthe adang mane lake dam jap pachetang jap pu lake share ingnoi don atum de ho. Oh, athai abang lahai lo don atum ne hedi, back side camera pen ne nanglitum aphan paklangpo alon dopik ladak abang hedi carpet si kelim lo yo arum abang sob carpet angsi lo he. Yo ho, athai abang hedi. Oh, lahai helo yo don atum hedi. Oh, yo ho. Oh, non ne arlo lahai ne paklang dampo, arlo ta ne paklang dam-etpo hedi. Oh, don atum ne non abang hedi ne arlo nangpaklang dampo yo. Kopi pi tong ne hedi ladak kedo yo arlo hedi. Ne arlo nangpaklang dam japo labang hedi don atum. Non pila ta pini kangpuji athai lo don atum yo athai ke lahai helo. Oh, jo. Mane kelang me susu se hedi don atum. Oh, kopi pi ne ladak kedo ne nangpaklang dam-etpo ho. Ja ho, lapu ta athai kethe sose jo. Jo, lahai atum ta nai lang atum ase lo de don atum yo. Jo. Lapu-an paklang dam lang. Jo, don atum mane hedi labang ke anung lo. Oh, jo, anung angse lo lake don atum. Oh, mane hedi, lahai abang hedi sob carpet lim lap he yo. Carpet non si kevan side side la. Angton carpet lim lappo la. Lahai lom an ba hedi yo, jo. Lahai mata sob carpet lim lapu angno nathu abang carpet lim-et lo. Lahai abang non si carpet ivan angse lang lahai ta hedi angton lim lapu yo don atum. Athai la me sose di ladak abang hedi non abang ke, kimi lang mati di lahai along abang sob, kopi lo ho. Sangti hedi lahai along longle pakoi paka paka along ke angton si hedi carpet lim lap yo lahai sob carpet angli si lo don atum yo. Yo lahai ke sob carpet hedi yo dak pen hedi angton lim lap side lo. Anke lapu ta lo yo ho. Lapu ho pu aphrang ta hedi angton lim lap lasi. Athai di don atum mane kelang me sose de ho. Ako ne hedi angsong pen ako ne nangpaklang dam thu hedi non abang. Oh, don atum non abang hedi angsong nangpaklang dampo de ho angsong pen hedi. Konat tong ne chephoi ne chephophi ne lapu angsong abang ne damde pinang si don karlu kecheng lo yo. Oh, jo, athai abang. Ne angsong pen araje nangpaklangpo don atum angsong pen hedi. Oh, jo. Jo, athai abang hedi don atum yo. Oh, ladak ta hedi yo. Sob ta hedi don atum yo, ladak abang ta hedi kelang me sose ladak abang alabang angsong lo. Hem, so hem angsong hedi ako ne pu pen angton nangpaklang dam-etpo hedi. Ladak kopi pi tong ne kedo lo ho. Oh, jo, don atum, labang ke ne non angsong si dolo. Nangtum hedi laso hem angsong nangtum arlu lup longte la non ason lo theklongpo yo. Yo. Jo lapu yat lo yo. Oh, jo. Jo. Hala pu abang arum lo. Ako laso angsong pai ne ako angsong pen ako nangpaklang dam thupo don atum. Nanglitum abang hedi lapu nanglangdun bom mane labang akimi langdun atum akimi video lo. Nanglitum nanglangdun noi ho. Jo. Lasi kedam lok le jo dei. Jo, thai abang lapu. Oh, lapu ta ne paklang thupo ho. Lapu bibi tong ne dei. Non si hedi don atum ladak abang ke hedi tero mati dei, non si kasapha lok lok la. Dak abang ke kasapha sai dei lo. Ja ho don atum jo ho, ke ladak abang ke jo ho. Jo. Athai abang lahelo don atum jo dei. Ne neli non hedi angsong si dolo mane angsong pen nangtum hedi angsong pen mane amohor arum hedi arum ne paklang ma po lahelo arum hedi mane carpet ne ja po lahelo jo. Oh, ne paklang ma po jo ho, jo ho, jo ho. Oh, ako lapu angsong do la, ne laso angsong abang kardus lo ho. Lapu angsong pen ma hedi nangpaklang thupo. Ladak pen abang hedi don atum mane sop pen angsong si lo lake apirthe chechar la ubon ladak abang abang thuke. Jo. Jo, ladak abang sop pen angsong si lo don atum. Ladak pen angsong pen ong hedi don atum langme ong lo lasi hedi. Non ladak helo. Jo. Athai abang e. Jo ho. Oh, lapu abang hedi don atum. Jo. Laso pen hedi don atum ladak hedi, laso bus stand la angsong ingdeng hini do don atum. Ne sop pen angsong kangtui nai la don atum jo. Lasi jo halahai atum abang hedi. Chinilo ke dei ho lahai atum abang jo ho. Jo ho kedam lok lok halahai atum abang. Ne abang ke kangpupo mane, non si hedi don atum mane, arum hedi, arum non si kapangthir lok lang, mane kasapha lok lok lang. Lasi jo ho, akeng pen vang atum ta hedi don atum dopik lo ho lahelo ili Karbi atum hedi Karbi pindeng sumpot ilitum along alon ko-an ne alon kedo ilitum along si. Pining abang ke ningkan 2024 aningkan. Non nangkeleji Arkoi achiklo tarik 12 pen tarik 19 an ilitum Karbi Youth Festival mane Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan ilitum don atum lasi. Lahai pini abang ke tarik 8 dan lang enta pini abang hedi ke Honghari Chingrum Amei. Ilitum ke Karbi pu atum ke ilitum ke cho-arkli chophe jo ilitum ke. Lasi halahai atum abang don atum jo ho akeng pen hedi pu bat ke-ong so si lo ke abang, halahai ke dei ho jo ho. Ma lapusi dambom ke ne ladak pen nampong ke hadak Honghari Amei along hedi don atum ne paklang po chejang na chejang jeli bon hadak abang jo ho. Arum hedi mane carpet silim thip mate dei mane jui meme jo. Arni kangsam ta me dei mane kedo me so si jo mane kangni anta ingni mesen pen le don atum jo. Oh, ne non abang ingni lun lo jo. Jo. Lasi carpet dak kimi la hedi ter ter ti pin lang ilitum lo hedi lasi ingni ta kangni ta ingni me jo mane hedi. Ining hang aling lo ne ta jo kachobonai jo video hedi nangtum aphan nangbonai pi hedi. Oh, lasi nanglitum hedi mane comment long pi nang comment like nangpi nang dei non atum ho. Jo lasi un-an hedi lahai ke akimi angse lang don atum. Akimi athai abang hedi pa un-an itum Karbi Anglong adang hedi itum pachethang lang sang nangtum share ingoi dei ho. Amei pini Arkoi abang pini tarik 8 Honghari Amei pini kapathik ke lake kemesen alam lo so si lo jo mane armung na cheyeng mane hai beng an along si hedi mane bus hai biber lo so dak hedi mane akeng pen kevang hedi nangchejeng ron mane kelang me so si jo ho. Bo masi arni ta kekhor ong ta mane sim ne mek ta biri po bon jo ho. Jo, kelang me so si kedamtang si ong lo don atum hala dak hedi ne field along ta paklang po field along ke pu masi jang masi jangje lo bon. Ilitum pindeng sumpot pen nangchingthang lep lo pulote hedi don atum ilitum Karbi atum hedi mane, pi ilitum pindeng sumpot lake langmepik an. Lasi jo ho, langhoi nangtum hedi pu masi adak avelo pu masi nangchejeng hedi jo ho pu masi, oh, bah. Ining thip pu mat chukir lep phak an ho mane pini thu ke hedi. Lapu-an pin neli hedi, nok hok tame hedi mane lapu-an ilitum Karbi pindeng sumpot pen hedi la non ason hedi itum kachejeng monit pu hedi. An ne kelang me so si lapen lapu ta jo ho. Lapu abang kedam lok lo jo, lapu ta mere ke-ong so si lo jo.